C'est quoi ce bruit? T'entends pas un bruit bizarre? Si, c'est ta voiture. C'est inquiétant, on va pas se mettre à rouler avec ce problème. Mais non, ce n'est pas la voiture, c'est notre dispositif Timelapse radar intégré. Waouh! Mais c'est trop bien! C'est génial. T'as vu ça où? C'est génial, on l'a volé aux policiers sur le bord de la route. Ah.